Tukang bedak? Iya. Ya gerebek bisa nih. Lah, tukang bedak nggak ngapa-ngapa dipukul. Laki bini. Saya mau ribut sama tukang beras. Akhirnya bininya kata apa? Bininya siapa? Tukang beras, dagang beras saya pukul. Nggak ngapa-ngapa. Ya dia marah. Akhirnya apa, bercerai nggak? Ya. Main bunuh-bunuhan. Bang, apa? Dia mukul tukang beras. Sampai kayak kali dipukul. Mau nanya soal apa ini, Pak? Jadi semakin lama nih semakin sampai ke kuping saya kedengaran juga nih. Teh, ditanya, Teh. Ada apa nih, Pak? Tentang isu... Ditanya, Teh. Perempuan simpanan. Yang di mana, Pak? Pak Amir. Isu. Ah, saya belum pernah kemana-mana, Pak. Lah? Lah, emang sebenarnya? Pak Amir katanya ada perempuan simpanannya. Oh, bodong kali, Pak. Lah. Bodong biasanya. Pak Amir, ada perempuan simpenan. Jadi kedengaran kuping Bapak nih kurang enak. Iya, orang-orang itu udah pernah ngomong-ngomong gitu ya. Jadi kalau memang kita biarkan begitu aja, kayaknya kita nih nggak tanggap gitu. Memang semua warga, Pak, memang semua juga udah bayar mengenai itu PBB. Lain. Tapi bodong. Lain, urusannya bukan PBB. Mengenai perempuan simpenan yang di rumah Pak Amir. Katanya bawa bodong pakai 50.000. Bukan duit. Perempuan. Yang mana? Perempuan simpenan yang di rumah Pak Amir. Yang siapa? Yang siapa? Ada perempuan yang datang ke rumah Pak Amir katanya. Tuh. Gitu ya. Juga saya juga menurut katanya gitu. Nih Pak, ada laporan Pak. Ada perempuan simpenan di rumah Pak Amir. Iya, itu yang saya maksud itu. Apa itu yang ditanya? Pagi Pak. Pagi. Pagi-pagi. Masuk, masuk. Oh iya. Wah ini kenapa? Masih tutup aja Pak, bengkel belum ada yang buka sampai sekarang. Oh, direbus. Buta lu, Li. Ini motornya rusak. Motor siapa Pak? Ini bebannya. Ah, saya sih nggak punya motor Pak. Ini bannya mau ditambal maksudnya? Kagak nemu aja di jalanan. Lumayan, tiba sehari-hari. Oh, jadi sekarang udah profesinya ganti, sekarang udah tukang ngutur ban gitu ya? Mertua saya yang nyuruh Pak. Itu ban motor itu, Le. Iya. Hah? Iya. Siapa yang nyuruh? Gede semua motor tuh mah. Lah iya, masa kereta. Motor. Maaf aja nih Pak. Hah? Sebelumnya saya ngomong masalah lain, hampir kejadian ribut tadi dong. Soalnya? Di pasar. Mengenai soal apa nih? Ada tukang beras lagi dagang beras. Kalau tak jadi gue pukul, jadi ribut. Emangnya kenapa? Masalah dia pakai duit gak dibayar? Kagak. Ya itu tukang beras kalau dipukul. Kagak ngapa-ngapa gue pukul aja ya pasti kan dia marah. Ya bukan utang beras gak dikasih. Ya kagak, gue pukul aja. Tukang beras? Iya. Ya gerebek bisa nih. Ya tukang beras nggak ngapa-ngapa dipukul. Laki bini. Saya mau ribut sama tukang beras. Akhirnya bininya kata apa? Bininya siapa? Tukang beras, dagang beras saya pukul. Nggak ngapa-ngapa. Ya dia marah. Akhirnya apa, bercerai nggak? Ya. Main bunuh-bunuhan. Bang, apa? Dia mukul tukang beras. Sampai kayak kali dipukul jadi ribut. Ini mau dipukul nggak? Akhirnya bininya dibawa kemana? Gua pulang. Bininya udah diceraiin. Hah? Dicerain? Tukang beras segala nanyain bini. Yang siapa? Simot. Udah nggak bakalnya nyambung, Bang, nggak bakalnya nyambung. Iya. Ya. Ini sih resep yang godain. Pak. Iya, silakan, ayo, silakan. Bukan masalah. Jadi begitu, Pemali. Ya ini sebenarnya ada apa, Pak? Udah saya tanya Pak RT, yang mana mengenai persoalan perempuan simpanan itu, yang di tempatnya Pak Amir. Pak Amir mungkin. Coba. Lu. Mali tahu nih dasar-dasarnya. Coba lu meraba-raba bagaimana kejadiannya. Pokoknya diraba sih dong. Sebentar. Ya, ilah otak ditutul. Memang otak emot apa? Kalau prinsip saya, Pak, kalau sampai di kampung kelurahan Kampung Bengek ini ada satu perempuan yang tanpa izin, artinya belum resmi, dia nyampur, itu kan yang disebut kumpul sampi. Kebo. Itu kumpul kebo. Sampi. Kebo sama sampi gedenya sama aja. Ya, tapi sebutannya lain, Mali. Jadi nah, sekarang saya tinggal perintah instruksi dari Pak RT atau dari Pak Lurah. Kalau emang sekarang saya harus nindak, saya nindak, Pak. Oh. Tadinya lu nggak duduk mulu ya. Maksudnya nangkep. Bertindak, nindak. Ya Sok kita tahu. harus dicek yang sebenarnya. Andai kata itu betul, kita tanya orang itu apakah sudah betul-betul menjadi warga sini, Iya. apakah memang itu dia saudaranya, atau kok masih ada hubungan familinya dengan Pak Amir itu. Ini Tapi gini, kalau emangnya ini Maaf nih, Pak. Pendapat saya nih. Ini bagaimana mengenai persoalan yang di rumah Pak Amir, Pak nih? Ya ampun. Perempuan nih. Cuma kalau ngomong ngetel terus nih, Pak. Ini soalnya membikin ini juga, Pak. Ya nggak membikin malu soalnya. Iya, Pak, itu yang diomongin apa lu dari tadi. Memang Iya. benar apa yang dibicarakan sama Pak RT itu benar begitu, Pak. Tapi yang saya khawatirkan kalau ini betul-betul ada buktinya. Tapi kalau kagak, ininya yang namanya tisu, Pak. Tisu, temennya TV, ya. Apa sih? Tisu. So tau lu ah. So ngajarin gua kan duluan gua jadi ansip bilang ngeluh. Gua lah ini pakai ngajarin. Lah, gila. Pengen buat jalan Pak Lurah. Saya kata, ini pasti isu. Dia kata tisu. Lah, kan lu yang kata tisu, gua yang kata isu. Lu Tuh, jengkel. tuh. Lihat aja tuh nanya. Dah, Pak Lurah mah kagak budeg. Lah iya, pan yang budeg mah RT. Lah iya. Lah itu lu yang kata tisu. Gua juga tahu. Apa? Yang soalnya rumah Pak Amir. Nah, ya. Itu mah yang emang lagi ini nih tisu. Kira-kira bagaimana, Pak? Sekarang ini, kalau memang kita dalam meraba-raba, kita takut nanti kalau enggak gitu ya, takut isu aja. Iya, Pak. Sekarang apa salahnya kalau Mali ini mengecek dengan secara langsung, kalau betul-betul memang itu ada perempuan yang kita curigakan, atau itu bukan saudaranya, atau itu masih orang lain, dan tanya orang itu. Siapa? Kalau memang dia betul jadi warga sini, mengapa tinggalnya di sana? Gitu. Iya, Pak. Jadi harus yang sebetulnya kita harus cek. Lihat. Saya berdua dengan Ansi, Pak. Darman lu apa sih, Lin? Lu Ansi, gua kacrit. Lu lihat nih rumah Pak Amir, ya. Jangan lu sendiri, bodong. Lu mampirnya kalau sendiri mah mampir lagi aja rumah RT lu mah. Oh iya, liwat ke sana kan ya? Ini sih itu. Jangan. Kalau sendiri nggak, jangan sendiri ya. Gua ngajak ke kelurahan. Akhirnya kalau sendiri nanti kerjanya nggak benar. Jadi sama apa bodong? Berdua, Pak. Siapa? Dok. Hah? Gimana? Kita kan ke sana jauh juga, Dok. Terus? Masalahnya? Ngomong minta bensin, Lurah. Minta bensin. Bisa. Pak Lurah, maaf nih. Nggak punya duit kan, Pak? Hah? Nggak punya. Siapa nggak punya duit kan? Iya. Iya. Tanggung soalnya besok baru punya kan. Lah itu dia dengar wae. Besok mah masalah duit tepat amat ya. Kasak kisik denger. Kalau urusan lain mah kagak nyampur pisan. Bapak lagi nggak punya duit, olahraga lagi kosong. Lagi kosong tadi. Hidup dalam dunia, hidup dalam dunia. Itu batasnya mana? Batasnya. Jadi batasnya. Buta lo. Udah. Siapa copot lo? Maaf, Pak. Tidak ada maaf bagimu. Ya, gila. Ngomong Melayu tinggi mandi kagak. Gua dicepret emang gua tembakau kering. Ya mungkin dia salah kalau lagi nyepret ini Bapak liwat dia minta dimaafin, Mbak. Udah. Maaf. Gua ansip budak kuno, lu tahu? Ya, makanya pikun, makanya Bapak nggak boleh marah-marah aja. Jangan nasihatin gua lu. Lu mau menangin dia? Iya, Pak. Pak Hansip, ini operan dari Hansip mana, Pak? Lembang. Hah? Coba itu. Jauh amat. Dari empempe. Hah? Coba jadi Hansip Dari aja pempek. nabun. Gua nabun, Oh, lu tahu. Ini dagangan begini banyaknya. Ini lu nggak jual apa baru belanja, Rok? Ini disiramin supaya seger. Besok kan tinggal kelilingin lagi, ya nggak? Bagus. Oh, jadi barang yang layu disiram. Siram. Supaya segar. Seger. Dagang nggak mau rugi lu. Kagak. Maaf aja. Galak amat Dagang yang sih. sudah berari-ari dicepret lagi. Orang Iya. suruh makan air hujan. Mbak, dia ini nyari keuntungan. Bagaimana ke caranya supaya dagangannya laku? Tenang lo. Ini beli timun berapa duit sekilo nih? Itu sekilo 15. 150? Iya. Bang Mali saya mau tanya. Iya. Apa? Ini. Oh, maaf. Apa gua kambing nimpanin singkong? Maaf Pak, maaf Pak, maaf Pak. Bibir kayak jok beca sebegini aja bunyi. Nih ya kalau beli timun jangan sama orang lain. Iya Pak. Gua sendiri pasar dapat 3 kilo, 5 kilo. Gua kumpulin ada 30 kilo. Oh, 30 kilo Pak ya? Pengasih orang. Sekarang gua mau jual sama lu. Babak. Malu-maluin buat mantu. Wah, malu ngapa ini cari duit? Tadi kan timunnya mulai dibagi. Ini kan uang rokok kan? Uang rokok apa? Uang rokok mah nggak enak.